Gal a chu chilngem dingin, aman kolphe banga mangangtah chemjam chu alang tai. Pathen a gal kon e, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen a gal kon e, amen. Simsen lou sepai gal kap pen. Ve a ding Pakai kamui, nilhah dai nou lah a, ama din maicham a sahpeh un, achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Amen. Pathen a gal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen a gal kon e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amun tai. Athupi dan masanga, amen. Mihemte lung akhen soh ding. Kangin kalhah ama donbut ding. Thanom in kakhophang, amen. Pathen a gal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen a gal kon e, hallelujah. Twikhanglen gal a, lili hoi lah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a, nang le kei ivou kikhel mi thenna dia athi bangin, thiu hite mi hinna ding. Pathen a gal kon e, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen a gal kon e. Kamit in Pakai hung nading, loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi thei ta, kikhol a chu chilngim dingin, aman kolphe Thupi tah in masang a mihemte lung khensoh ding, ka ngin ka lha ama donbut ding, thanom in ka gukhong, Pathen a galkon e. Hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen a galkon e. Twikhanglen gal a, lili hoi lah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a nang le kei i vo kit e. Mi thenna dia athi bang e. Thiu hite mi hinna ding. Pathen a galkon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen a galkon e. Hallelujah. Amen. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. A lallukhuh a lengpa anga koi jo. Leiset lungdon lungchin a akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. a hing kit chu. Hallelujah. Amen. Chigenthei lungdonna gam ahi. Hello, hello. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nang genthei lengvai pa. Hallelujah. Amen. Pathen vahchoi la isah khom u nom mama jengin. Pathen in seraphim te toh eivahchoi khom nau ti. Tunin jong Pathen vantil ho toh isah khom u kilangin. Amasan Pathen thangvahna ipeuvin. Pathen in eihoupi nau kamchang 14/7/2025 nikhoa eihoupi nau khat le nina kahin simdoh nomin, hoitah in nangai ute. Kadeilhen kachate ngailut jalin keiman vanmun kalaltouna mun, seraphim hon eivahchoi nau mun sangin hiche tahsa le lhagaova neivahchoi nau mun u keiman kangaijon, kalhangaijon, kangailut kachate vil dingin keima kahunge. Vanmuna vahchoi la kajah hi, lhagaova vahchoi la ahin, hiche lai muna kajah tahsa kasem, keima eivahchoi dinga kasem, kalim le kamelpua kasem kachaten, tahsa keima eivahchoi nau o keiman kangainom joi. Hallelujah. Amen. Tuni jongle Pathen in pung 10 teng le ihung vil diu avantil theng ihung hetsah tauvin, tunin Pathen henga ihung vilna diuvin taona ina mang uvin, mitlhi ina seng uvin, aman jong phasah tuni pung 10 teng le ihung vil diu jalin Pathen henga kipa thu asei utin. March date 5 ma ihung vil u, tuni ahile, tunin nikho chan gei hi ni 95 ahi. Pathen koma kipa thu asei utin, Pathen in amanchah alhacha ho jouse jalin kipa thu asei utin, amaho ding jong tunin Pathen henga taona aneipiu te. Chule Pathen in eihoupi nau, ihung vil nau hi inam pumpi uva ding ahi, tunin ahethem lou lai, nam sunga um ho jouse a dingin ahethem theina dingin taona neipiu tin. Guwahati muna kon, Shillong a kon, chule mun chom chom a, igamsung a mun chom chom a kona gari keng lama, gari a hung khom tamtah um uvin. Tunin amun tah hung lhung thei ho, ihung lhun thei jal uvin kipa thu sei utin, ahung jing jong um nalai uvin. Dama ahung lhun uva Pathen oija khom theina diuvin Pathen henga taona ana mang utin. Taochaina hi Evangelist Thenmang in eineipiu vintin, ihithei dan cheh Pathen henga kipa thu seina le kahin phondoh ho cheng dingin taona mang taute. Amen. Hallelujah, Pa. Nang kathangvah e Pakai. Ibang longa lungsetna ngailutna kidang tah nangma neichan uva. Pa nangman kanam pumpiu hi Pakai, amangthah umlouna dinga nangman neikou nau Pakai tunin jong o. Pakai, online hihen lang hilai muna hung ho jouse jong damin nangman neipuilut tauvin Pakai, hichana nang neilungset nau hi akidang behseh in namin theng loupi kathangvah in ahi. Hallelujah. Amen. O, nang kathangvah e. Thangvah chimlou nangma nahi bouve Pakai. Michonse nam hijongleu nang neingailut nau kidang behseh. Ahethem lou tamtah jongle nangman hethei ding nangman lungthim neipeh tah jeh un nakom kipa thu kasei uve. Na-o kajah nom uve Pakai. Neihoupi uvin lang mi chan cheh Pakai, kahetchen nadiuve. Kanam pumpiu neivil nau, neikou nau hi Pakai hetchen dingin nangman athah nangman neihung vil nau hi Pakai. Online hihen lang mimal hijongle Pakai lungthim uva thu hin seitan tia ka program u Pakai nangin naloupina nangman neimanchai peh diuvin Nazareth Jesu Christa min katao nahi. Amen. Hallelujah. Pathen vahchoi la sa dingin Pa Thonglen, Nu Lamneo, chule Golhang Lena, amaho cheng phat kanpe. Hello, hello, hello. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Pathen vahchoina dingin, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve. Tunin eiho jouse jong ivangphauvin, chia che kan sahdoh ding ahi. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Hallelujah! Hallelujah! Amen! eijopeh diu Pathen loupina chu eiho miten iphon diu Pakaiyin gal ajo ding. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pumpin Pakai ging cheh hen lang, vannoiya cheng jouse Pakai jana ging cheh hen, ajeh chu Pakai Pathen aman hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pathen in ibonchauva phattheiboh ding ahi. Amasapen in, avahchoi la sadoh thei dinga phat pha dang neipeh Pa Pathen thangvahna kahin nei. Pathen vahchoina, min ngai pen, vaihom them pen, ti chu kahin sah ding. Keiho dia ka Pathen u, loupi pen nahi. Khang songpi a bei ngailou, Pakai nang nahi. Sutseng lou na min nei ahi e. Damlou le mithi ho jong damsah thei nahi. Bukiu ho dinga hinna pe thei pa nahi. Thil jouse nabol thei e, ijakai nahi. Loupi chungnung pen ka vahchoi uve. Min ngai pen hatchungnung ka vahchoi uve Pakai. Keiho dia Malsompi a bei ngailou, Pakai nang nahi. Sutseng lou na min nei ahi e. Na phatna ahung lang jin, na mite ading. Nitin na ka ngaichat lou, eipe ji Pathen. Ka changin ei lha ngai poi, nei umpi jing e. Nei it banga ei it ding umlou. Min ngai pen hatchungnunga, vahchoi lui Pakai. Keiho dia ka Pathen u, loupi pen nahi. Kalsongpi a bei ngailou, Pakai nang nahi. Sutseng lou na min nei ahi e. Molmo tai sahdoh nang jong le Pathen eiho jouse a din phattheiboh peh tauhen, ka kipah e. Hello, Nu Nengboi hung lou ham? Nu Nengboi, chilanga hin lennan la sahpi din nanga e. Ijat tu hun lou mai thei intin. Pathen vahchoi la sa ding aban ana kou kit ngal u tin, nungah Chinjemhoi le nungah Chingno, amani phat kan pe. Pathen vahchoina dingin laltouna sangpen chu chuin sang. Pathen vahchoina dingin U Tracy in asah O Hatchungnung Hepupi Nasem ti la chu hin sange. Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Ngaikim, Nu Chongneo, Gollhang T Lalcha, amaho cheng in Pathen vahchoi la asah diu, praise u lhung nailou pi na. Hung lhung lou ho chu, hung lhung lou ahitan, amahon ahin sah chai chai le, mipin Pathen i vahchoi khom kit diu ahitan, hiche sunga hin kipana maicham, i kiphalna khamkham, ana sep khom kit utin, nungah hon in donpi kit uvin tin, Pathen vahchoi lasa ding ho phat kahin pen, polanga gari kinga ho Venue, car MZ 02 B 9795, dark blue ahin, Activa akang 3511. Gari nei i um uva le, polanga usher ho toh kimuto a, i park nau khu aboi thim in le kilom in, i kisuhtoh diuvin toh kahin hetsah e. Pathen vahchoina dingin lungthim ngui le chao a um tila choinsa. Lungthim ngui le chao a um a, lungdong lengvai a ka vah lai in, kei dingin kho a thim in, nisa vah jong ngui jou ta. Lunggim lungkham na meipi hin ka vel a ei sup in ei tum jing. Ei ngailu ham tia kana ngaitu hon, mu le lem in ei dalha jou ta. Ka hinkho lampi a thim ngei e, ken le thempui a ha e. Sihna vanga ka lungkhamna hin lunggel a hahsa e. Lunggim khonkhon a kon hin o, deikhu a vah jou ji poi. Tonsot khu kei din iti vah tante, hinkho lampi ka hethem poi. Ka hinkho lampi hahsa tahi, koima chan jong ei lhonkhompi poi. Hinkho mandan a ha ei leiset a, ka chang in ka galkai jou poi. Lungolna le choldamna umlou, ka lhagao dangchah in avai. Gamthip simbu le khalai twi kang bang, lungdong in ka vaimo tai. Suhmangthai a kana umlou hi, koi ngailutna vang hintem. Chonse kinepna beigot mun ma, vana dia nei ho di. Ngai. Pakai nei ngailutna hi, vangam chenna ka la ding chu, atepi thei ding dang umlou. Lei mihem chihna na hilchen jou poi, Pathen ngailutna hi. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoina dingin kakipah uve Pakai ti la chu hin sadoh kit inge. Pathen in bonchauva din phattheiboh peh tahen. Activa asan king L6264 anei penpen in usher soi kimutopi diuvin kahin hetsah kit e. Hello, hello. Nabonchauvin sunpha salam kahin bol uve. Ni 1000 chan eipui nau nikho kahung theilou jeh in kapa in mi tamtah lung nasun ahi tin. Pakai min in neingaidam uvin lang, ngaidam kathum in. Tunia nahung lou poupou le tikit in. Chua chu kei jong Phaimol a pat a thina la kahin dal hin na. Chua chu Pathen kathangvah in, ahile hin, tuni le chun galmun a ti jong isah diu hin na. Amen. Amasapen a dingin, Hepa PSC, O Pathen nang bou, ti la chu nasah ding ahi tin, chula chun sang kate. Hello, hello. Khut beng thei thei beh diu o, lam thei thei. O Pathen nang bou kathangvah nom nahi, O Hepa, lei le van chung gam a koimacha kathangvah nom pouve, nachate ho, O Hepa. Emmanuel, naloupina kavahchoi ui. Kathangvah chim pouve, loupi tah a laltouna, tou thim theilou achate tolhang a. Jesu mun nom a eihung vil Pathen, kathangvah chim pouve. Hallelujah, hallelujah, amen. Pathen kathangvah chim pouve. Sungvan a chanvo ding achate golpeh jing, leiset a agamte galnom talou dinga eitepnau gam, tonsot tonsot geijin Hepa nanga hihen. Amen. Kathangvah chim pouve, loupi tah a laltouna, tou thim theilou achate tolhang a. Jesu mun nom a eihung vil Pathen, kathangvah chim pouve. Hallelujah, hallelujah, amen. Pathen bou kathangvah jing un, loupina, jabolna ama a bou ahi. Vannoi pumpi sangin lhagao khat kangailutna asang jo. Kipa ngailut Pathen kathangvah chim pouve. Kathangvah chim pouve, loupi tah a laltouna, tou thim theilou achate tolhang a. Jesu mun nom a eihung vil Pathen, kathangvah chim pouve. Hallelujah, hallelujah, amen. Sauvin, sauvin, hallelujah. Nang bou thangvah dia lou, Vahchoi dia nom nahi. Michael le avantil sepai ten achate ho panpi ding. O hatchungnung kathangvah chim uve Hepa. Amen. Kathangvah chim uve, loupi tah a laltouna, touthim theilou achate tolhanga. Jesu mun nom a eihung vil Pathen, kathangvah chim uve. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Pathen in ibonchauva ding phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Apatna patna tuchan Pathen vahchoi la in sahpi ho jouse, ikipapi u vetsahna in khut ha beng ana beng ute. Pathen ama vahchoi ding mangcha jing uhen. Hiche phone hi akimun. Na phone u kivet uvin lang. OnePlus hi la kilom in. Koiya ham phone hi aneitun hung kilah thei u ahi. Ahilou a search ho khat in hetsah leu chun, amahon kei koma hung lah thei u ahi. Bonchan Pathen na vahchoi khom taute. Na lamkai ho hung doh uvin lang. Ading thei dingin, lam thei lamin, Pathen ihung vil diu thanom tah in, kipah tah in ama ana vahchoi khom kit taute. Hello. O loupi pen. Hallelujah. Hello, hello. Hello, hello. Pi ho, ading nom chan, ding khom u hite. Hello, hello. Hello, hello. Ka vahchoi e Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. toh lungkhat in lou. Nei lhat nau na thisan jal in. Salem thahdoh a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti giltah na lungthim. Iti santam na lungsetna. Amen. Thatheng leiya leng ong ahi. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, neihil in kila san jing. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lallukhuh toh kijom, amen. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Amen. Chungvan gama ka in gopsa un. Chungvan gama ka in gopsa. Hatdamna gam nom a chun. Hatdamsa lungset te toh loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Amen. Chumuna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung kit a. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset nahi. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Hallelujah. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Amen. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jing e ti kahe. Mang lou hel in Pakai jin. Ichen khomna diu lima. Vetdong vetta umlou chamna lengpa. Amen. Kum asot um ngailou. hite. Chunggam nomsahna khopi a chun, thilon hetsoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding, amen. Chol le nan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun, hallelujah. Kum asot um ngailou, amen. Kipana gam a chun, amen. Gim genthei um talou, amen. Chumun a chun khatvei ichen ding ahi. Chungvan gam a ka in gotsa u. Ana ngaito ding Pakai seta. Hatdamna gam nom a chun. Hatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gim genthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung kit a. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahin, amen. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin, hallelujah. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun, amen. Gim genthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding ahi. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jing e ti kahe. Manglou helin Pakai jin. Ichen khomna diu lema. Vetnom vetna umlou chamna lengpa. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gim genthei um talou. Gim genthei. Chumun a chun khatvei ichen ding. Chunggam nomsahna khopi a chun. Thilon hetsoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Chol le nan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a. Hallelujah. Amen. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Amalanga hon, na chakhat chan na. Instrument ngai u ten la sa te o. Na kija lou u ham. Control ni la sa ta. Sa chu sa di me Pathen ma choi. Hello, hello. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alel lukhu alel vau anga koi chun. Leiset lungdon lungsinna akhel tauve. Lungdon lungsinna akhel tauve. Pathen lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi u. Malaya Calvary a thi chun. Jesu vahchoi u. Tonsot geiya tia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonam tui tah abang e. Amen. Chonse chala thi Pakai thokit vangin. Vaihom diu Pakai toh, tua tonsot a. Jesu vahchoi u. Malaya Calvary a thi chu, amen. Jesu vahchoi u. Tonsot geiya tia hing kit chu, amen. Kelngoi nou thisan a kisil nim lou chu. Chule thah chu koima chan sa thei lou ding. Setna kon eihetpa uvin eisil ngim tai. Hallelujah. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi u. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi u. Tonsot geiya tia hing kit chu. Hallelujah. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alel lukhu alel vau anga koi chun. Leiset lungdon lungsinna akhel tauve. Pathen lhatsaten kipa la asauve. Amen. Jesu vahchoi u. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi u. Tonsot geiya tia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonam tui tah abang e, amen. Chonse chala thi Pakai thokit vangin. Vaihom diu Pakai toh, tua tonsot a, hallelujah. Jesu vahchoi u. Malaya Calvary a thi chu. thei lou ding. Senna kon eilhat uvin eisil ngim tai. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Hallelujah. Amen. Ka mit in Pakai hung na ding loupi tah chu amu tai. Ka mit in Pakai hung na ding loupi tah chu amu. Lunghanna lengpi thei ka. Kikhol a chu chil ngim dingin. Aman kolphe banga mangangtah chemjam chu alam tai. Pathen agalkon e, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Simsel lou sepai galkap pen. Pe a ding Pakai kamui. Nilhah dai nou lah a. Ama din maicham asahpeh un. Achonphat thulhun chu veivah pha bangin kasim thei e. Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Amen. Pathen agalkon e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amu tai. Athupi tan masanga. Mihemte lung akhen soh ding. Kangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhophang, amen. Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e, amen. Twikhanglen gal a lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a nang le kei i vo kikhen. Mi thenna dia athi bangin thiu hite, mi hinna ding. Pathen agalkon e, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Hallelujah. Aloupi tai. Hallelujah. Pathen agalkon e. Simsen lou sepai galkap pen. Ve a ding Pakai kamu, kilhahdai nou lah a. Ama din maicham asahpeh un. Achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agalkon e. Aloupi tai, hallelujah. Aloupi tai, hallelujah. Aloupi tai, hallelujah. Pathen agalkon e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amu tai, athupi dan masanga. Mihemte lung akhen soh ding. Kangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopha. Pathen agalkon e. Aloupi tai, hallelujah. Aloupi tai, hallelujah. Aloupi tai, hallelujah. Amen. Pathen agalkon e. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Bonchan natou utin. Pathen vahchoi la sa ding. Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Tracy ana kou tin, aman asah chai chai le, Gollhang Tilalchan, galmun a vantil asol ti, lamkai ho a konin deidan ahi. Amani Pathen vahchoi la sa dingin ana kou kit utin, aban le mipin Pathen vahchoi khom kit diu ahi. Pathen pachatna dingin, Hepu na phu asim abol, Emmanuel Pathen ti la chun sang ka. Chate aphat phat cha hung vil jing. Ngailut Pathen, thangvah sim jou pouvinge, ngailut achate. Vana laltouna sangpen a loupi, tah a tou leng loupi. An lal lukhu sung an tamsah a thilsel in tom intin, Seraphim ten vahchoi jing ding tante neilouva, Gabriel vantil in jana neitah a adinpi jing. Sah chungnung loupi Pathen min ngaichun, ngailut achate, gollhang muna hung houpi akinang. Ipang loma alungset achate hi eihung vil hitem. Vana laltouna sangpen a loupi, tah a tou leng loupi. An lal lukhu sung an tamsah a thilsel in tom intin, Seraphim ten vahchoi jing ding tante neilouva, Gabriel vantil in jana neitah a adinpi jing. Emmanuel ngailutna dimset chun, Pathen nang bou thangvah dinga lom, vahchoi dia lom nahi. Vannoi huhhing dingin Bethlehem a chun gentheina hung tho. Vana laltouna sangpen a loupi, tah a tou leng loupi. An lal lukhu sung an tamsah a thilsel in tom intin, Seraphim ten vahchoi jing ding tante neilouva, Gabriel vantil in jana neitah a adinpi jing. Ngailut chungnung ahi e, O Hepa. Lei le van chunga koima umponte loupi chungnung ding. Ka vahchoina twikhanglen kitong kin bang in ging jing jeng hen. Vana laltouna sangpen a loupi, tah a tou leng loupi. An lal lukhu sung an tamsah a thilsel in tom intin, Seraphim ten vahchoi jing ding tante neilouva, Gabriel vantil in jana neitah a adinpi jing. Gabriel vantil in jana neitah a adinpi jing. Lalpa loupina chang hen. Hello, hello, hello. Chi sound neo khat pi jep na. Hello, hello. Green pa hi kia hin, kia pa mama choi nge. Kipa umin, Pathen in eivil nau nikho ahung lhung kit toh kilhonin, lamkai ho deilhen kachangin Pathen kathangvah in, Pathen in kei hi pengkul a eiman ahi. Amen. Ibonchauva isah diu hi o. Galmun a vandil asol e ti la sao te le. Hello, hello. Hello. Haona jal a thina ding galmun a, melmate tin jou jiu ahi. Lim le thal ijat in nei jong leu hen, Pathen panglou meithal chu thom thei. Kipunkhom, igalpunkhom, anom kangei e. Sopi le sopi kingailutna, taokhom a ikakhom nau Pathen in ave. Galmun a avantil asol ji. Galmun a vaikunte kilungto a, inmun a online te kitoh lou. Lamkai dem Pathen thuphon dem ho chu, galkon lou sum toh nom lou ho jeh. Kipunkhom, igalpunkhom, anom kangei e. Sopi le sopi kingailutna, taokhom a ikakhom nau Pathen in ave. Galmun a avantil asol ji. Ijat lung thisan lut nunga hi, idinga ilungmol nalai ham? Ei le ei kichoisang tu meithal in, lungkhat in vantha jikhom taute. Kipunkhom, igalpunkhom, anom kangei e. Sopi le sopi kingailutna, taokhom a ikakhom nau Pathen in ave. Galmun a avantil asol ji. Kipunkhom, igalpunkhom, anom kangei e. Sopi le sopi kingailutna, taokhom a ikakhom nau Pathen in ave. Galmun a avantil asol ji. Pathen in ibonchauva ding phattheiboh pe tauvin te, kipah e. Pathen vahchoi la hin sahpeh u. Nga Tracy hin Golhang Tilalcha. Amani kipapi u vetsah in khut ha beng na beng u te. Pakai Pathen loupina khatvei na samphong u tin, apu langa hi in, lai sunga hi, anung langa hi, ana kiteh u tin a. Hall sunga sese khat, lai hall pama pat a chaichan gei khat, lamlen langa khat. Lamlen langa hon ja thei na va mo? Lamlen langa ho, hallelujah! Amen! Anung langa ho, hallelujah! Amen! Kakim kavela ho, hallelujah! Amen! Ibonchauvin hallelujah! Amen! Ai mut soh ho jong ni khang ta mai thei hi. Pathen in ihung vil lo nau pipen chu ibonchauva itahsan uva, Lhagao a i penthah uva ama kom i lhun soh kei diu, ama tohgon ahi. Alhacha teni ana ngansen 2023 May ahitai. Akhon hun a tutuin, nachung hun a kalung alhai tange je. Lhagao mangthai tamtah nahuhdoh lhon tai. Seipeh loi lhonin, huhhing loi lhonin, hinna lekhabua amin jilut ding nanam sung uva hin atam behseh tin mitlhi longin thupeh anei in. Hichea pat hin counseling class hi masang chun Wednesday ni school in akai pouvin ahile, Wednesday nikho in akibol in, anoi tua kadinna noi hi ahin. Kibukim lou ho, naote ho jong geh, chulai muna khu counseling kibol ahi. Akipat tilai mi 200, 240, 50 ti ho, ti ichina kitou jin. Adeh in chulai muna Pathen thuphon, Pathen eihoupi nau tahsan a, taona regular a hung ho jouse vang hi atamjo ijao tah diu tahsan amin. Tunin Pathen in eihoupi nau tahsan a, counseling a hung jao khalou lai jong tamtah um diu kagingmo in. Tunin, vel 136 umna hin, vel 120 beh hi kajao ding ahi. Kajaoseh in, kaphatchompi in, kahet ben. Tunin, kei jong kaphatchom a kahetna kanei bangin, ibonchauva inei diu phatchom diu kadei. Hijeh chun ajao khalou lai ho, Saturday nikho seh le counseling umin. Pung 11 masanga lhuna lai khu min kijih a. Sum cheng khat jong kila pon. Pathen lhachapu ahin, Pathen lhachanu ahin, amani ngailutna neitah a counseling class, lhagaova ipengthahna thei diu. Pathen thu, huhhingna thu, eihil u ahin. Hijeh chun, mun chom chom, gam chom chom a kona, sum le pai batna hin kila a, hunga hung jao jong adimin. Tunin, Pathen eihoupi nau tahsan ihiuva le counseling class a hung jao utin. Hiche counseling class a hi, Pathen lhachaten in ipi eihil mong mong am ti hung ngai a, hung hechen a, hung phatchompi dingin Pakai minin avel a tepna kanei uve. Asot naipon iti, Pathen in eivil nau thuphon ahitam. Kalhachaten in namasat u peh uva, van gam a chu nakijot lutpi diu kalungmit in kamu tai ti. Tunin, amani jong abuipi adang aumpon. Inam pumpiu le angaicha hon lhagaova pengthah a, Pathen angsunga lhun diu. Chule, vantil gilou hon asuh, kichatna, tha ding mat ding gon ho. Tuni chan gei a nikho aphat phat in, aphat seh in, ahuhdoh jing lhon in. Hijeh chun, ajao khalou lai ho avel a kan tepna uve. Saturday nikho seh le counseling aume. Chule ajao tasa hon jong, nang le kei in nahet, ihet ho, tuni ahelou lai adimin, atamin. Hijeh chun hin seipeh u tin, hin jolou tin, hin puilut ute ti chu avel a tepna kan nei uve. Counseling a kajao kha naipoi ti um le lungset tah in khut ga dam diu te. Kajao kha naipoi ti sese, khut ga dam u te. Ijat ham khat aume. Tua jouse hung jao dingin, tunin, avel vel tepna kan nei uve. Mipi bonchan ding utin, O loupi pen ana sakhom nalai ute. Pathen na vahchoi khom ute. Hello, hello. Hello. O loupi pen, hallelujah. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Mipi bonchan thipchet in ding ute. Pathen jabolnau vetsahna in thipchet in ana um ute. Lampi chu alit thei chan in koi utin. Hello, hello, hello. I phone ho silent a kikoi lou lai hon jong silent koi utin. Bonchan na tou taute. Ngailutna lhingset in, keima Hengjing Hatchungnung Pathen, kangailut kachate vil dingin kahung e. Na chung uva mu theilou, muthim lhangkhal tampi um ho nasuhvah theina diuva, keiman hiche phat hi kagonpeh nahiuve. Tun veuvin, chidang namdang te ho keiman kaumpi a, keiman kapuihoi ahinauve, hijongle nangho nam mite banga ka-o ja adang aumpon. Ka-o a kahoupi a, kavil a kapui namdang aumpon. Hijeh a chu keiman katoh ding ho katoh chai tah a, kavil nau jong tanglou ding ahi. Veuvin nangho, nagalmiteu chunga keiman kahoupina thu a, Jeremiah 50 nasim lhau ngai e. Jeremiah 50. Babylon gallel. Babylon khopi le akhosung mite chungchang thudol a Pakai thusei chu hiche hi ahi. Thu hi namtina gasei leuvin, gaphongjal un, melchihna gabol un, thu hi gaseipeh un. Selmang hih hel un, Babylon khopi achim tai. A Pathen Marduk avokeh tauve. Babylon milim doi jouse ajum tauve. Amilim minthang tahtah ho achilgep soh tauve. Sahlam a konin Babylon delkhum ding nam khat ahung konin nelgam asosah ding ahi. Mihem le gancha jouse jammang untin, koimacha cheng lou ding ahitai, ati. Israel te hung kile kit. Pakai in aseiyin, hiche phat hi ahung lhun teng, Israel te le Judah ten a Pathen u kei kap pumpuma eihol diu ahi. Zion lampi mi dong untin, hilam chu ahin jot diu ahi. Kei toh tonsot kitepna sem untin, apalkeh kit louhel diu ahi. Kamite hi aching hon molsang lah a amansah kelngoite tobang ahiuve. Kelngoite bangin molsang khat a kon molsang chom khat a acheuvin, inlam helouvin aum tauve. Atohkha chanin akidoupin, amelmateuvin amaho hi Pakai dounan achonseuvin, ibola hi adihlou ahipoi, apu apateu Pakai a kisong ahin, ibol u hi adihlou ahipoi, apu apateu Pakai a kisong ahin, amaho vang Pakai a kitahna aneipouve, atiuve. Vo Israel te, Babylon khopia konin jamun, agamsung dalhauvin, ache masan pangun, sahlam gama nam hat tahtah ho tildoh ingting, Babylon kadelkhumsah ding ahi. Babylon gamsung dounan hung kigol untin, ajo diu ahi. Amiho hi sadel gamleng them tahtah, adoidoina thalchanga kapkhel ngailou ahiuve. Babylon khopi achom diu, thilchom hon adeidei akilah diu ahi. Kei Pakaiyin kasei ahitai, ati. Babylon khopi chim. Pakaiyin aseiyin, Vo Babylon mite, kanam mite nachomgam ui, kipah la nomsan, changdong lah a bongpi lhaile le sakol chal til lah lou hamdah dah bangin naumun, ahinla, ahinla, nakhopiu lentah jong kasuhchima vetda chang ding ahi. Babylon hi nam lah a aneopen a pang ding, honlei lah le twi beina nelgam tobang ding ahi. Kalunghan khum jeh a koima Babylon gama cheng theilou ding ahi. Ahom keuva kijam ding, ajotpa amupha chan lungdonga timul tho diu ahi. Thalthem ho Babylon dou din akigolin, aumkim soh tauve. Nathalchang jouseu Babylon khopi kapmun. Ajeh chu kei Pakai dounan achonse. Khopi kimvelin gal khu samuvin. Tun Babylon khopi mi koma. Enge. Lhagao mei sumit lou dinga kangansi kalhachapa hin solun. Keiman nakhut na kakoi chi thao ahi, chi thuchang hi aman mipi henga simlhah ngai. Tua pen chen sim na chen na. Tua chu, tua chu. Babylon chungchanga gaothu kisei. Chaldea mite gam. Nadinpi ngai. Oh. nanei uva. Chaldea mite gam Babylon chungchang thudol a, Pakaiyin Jeremiah themgaopa henga thu ahin sei chu. Namtin vaipi lah phong jalouvin lang seichoi leuvin, ponlap tahsang uvin seichoi leuvin, selguh dauvin seidoh jouvin. Babylon chu galin akijou tai. Bel chu akijumso tan. Merodach chu alungthoi tai. Akhosung milim kisemthu jouse akijumso tan. Akhosunga Pathen lim kisem jouse jong alungthoi tai tiuvin. Ajeh chu khopi dou dingin sahlam gamkai a konin nam mite khat ahung kitol tou tan. Hiche nam mite chun agamsung hi ahom kiuva akoi diu. Asunga koimacha chenglou hel ding ahin, mihem le gamsa jeng jong jammang ding ahitai. Hitobang nikho lai chule hitobang phat laiya chu Israel chate le Judah mite chu hung kilhon uvin tin, ahung pumpum uva hung kap ding ahiuve. Chule amahon Pakai a Pathen u ahin hol dingu ahi, tin Pakaiyin aseiye. Amahon Zion johna lampi chu mi ahin doh diu. Hiche lang chu amai joh angat uva, hung uvin, eihon suhmil kit louhel ding tonsot a kitepna a chun Pakai a eiho tah kitem khom u hite, tia asei dingu ahi. Kamite chu kelngoi mangsa ahiuvin, amaho kelngoi china ching ho chun lam hilou lama apuimang gam uvin, molsang lah lah a ahoidoh gam tauve. Molsang a konin thinglhang lama ache uvin, hijeh chun ahong sunga chu asumil gam tauvin ahi. Amaho chu atoh kha chanin abah gam jeng uvin, chujongle amelmateuvin jong, eiho ithemmo pouve. Ajeh chu amaho Pakai achennau tahbeh, Pakai apu apateu kinepna pa dounan achonse tauve, tin asei tauvin ahi. Babylon lailunga konin jamdoh uvin lang, Chaldea mite gamsunga konin chedoh uvin. Kelngoi hon masanga kelchalte tobang hiuvin. Ijeh inem itile vetan, keiman Babylon dounan sahlam gamkai a konin nam nasatah khat kahin puilut e. Akhopi douna dinga amaho chu hung kivon cheh ding ahiuvin, hiche jeh a chu akhopi alah diu ahi. Athalpi chang u jong akhut keuva hung kile kit louhel, galhang mihat tah tobang ahiuve. Chaldea mite jong kichomgam hel ding, chule amaho chomgam chengse jong chu houdoh cheh ding ahiuve, tin Pakaiyin aseiye. Nangho kipah uvin lang kichoisang jongleu chun, vo kagoulum mite chomgam a pang ho, hamhing lah a ngol chop chop jing bongla tobang, sakol chal til lah lou ho bangin hamham jongleu chun, nanu u chu nasatah a kijumso ding, nahingnu u kivetda hel ding ahije. Vetan, hiche nu hi namtin vaipi lah a anukhah pen hiding, gamthip lai le neldi gam tobang hiding ahije. Pakai lungsatna jeh a hiche chu chenna kinei louhel ding, ahom kiuva kijam hel ding, Babylon khopi jotpa jousen tijatna anei cheh ding. Akhosung kisuhsetna chengse chu aphiset khum diu ahi. Babylon khopi douna dingin thalpi kamsa kichoi chengse kivon suh hel uvin, akimvel a ding uvin, akhopi chu kap uvin, akhopi chu kap uvin lang, thalpi chang khat cha khen hih hel uvin. Ajeh chu akhopi hi Pakai dounan achonse tai. Akho kimvel a lhangsam uvin, akhopi achamcham in ahung kikhum lut tai. Agalpal jouse jong achim tan, apal jouse akichon lhusuh tan ahi. Ijeh inem itile hiche hi Pakaiyin phu alahna ahin, akhopi chunga phu alah ahitai. Akhopi hin thil ana bol bang chun ama chunga jong hin abol uvin, Babylon khopia konin muchi tupa chu satlih uvin lang, chang at lai phat a koite choipa chu satlih uvin. Mi bolgentheipa chemjam hemhat jeh a mi jouse amite henga kilehei cheh ding ahi. Chujongle ami takip chu ama ama gamsung cheh a jamlut cheh ding ahi. Israel chu kelngoi kidel lele, sakei ten adel mangsa ahitai. Amasan Assyria lengpan ana bah gam jengin, chule tun achainan Babylon lengpa Nebuchadnezzar in agu achang jouse achipgoi jengin ahi. Hiche jeh chun thaneipen Pakai, Israel Pathen in hitin aseiye, neihin vetan, keiman Babylon lengpa chung le agamsung chunga jong Assyria lengpa talen kapeh banga chu talen kahin pohlut e. Keiman Israel dinga ahampa hing kanousah kit a, ama Carmel molsang chung le Bashan phaichama kivahva ding, Ephraim thinglhang dung le Gilead gamsunga thing banga kivahva set ding ahi. Hiche nikho lai le hiche phat le chun Pakai in aseiye, Israel sunga themmona kihol intin, khatcha jong kimudoh lou ding, Judah lah a chonsetna kihol intin, khat a khatcha jong kimudoh lou hel ding ahi. Ijeh inem itile keiman amo avaldoh ding monga kadalhah chengse chu kangaidam ding ahi. Merathaim gam dounan notouvin lang, Pekod a chengte dounan notouvun. Patai. Tun nam sung le houlhacha ho kathua kahoupina, Colossia 4 nasim lhau ngai. Colossia 4 bung 1 a konin, Pute ho, nanghon jong vana Pakai khat nanei u chu heuvin lang, nasohteu dihkeicha le hoikeichan bol un. Nangho taona a pangdet jom jing un, thangvah toh thon kiging jingin um un. Ajeh a keima kakihen Christa thugil chu seiphong dinga kasei ding dol tah a. Phatai. Danbu gupna nasim lhau ngai. Danbu nina bung 6, thupeh lentah. Pakai na Pathen uvin. Gupna. Chang 6. Nasim lhau ngai. Keima, sorry. Pakai na Pathen uvin nangho kahil dinga, keima eithupeh chonna dan jouse le chondan jouse chu hiche hi ahin. Agamsunga cheng dia nache uva, galkai ding nakigot nau gamsunga naphah tengule, hichengse hi naboldoh theina diu ati ahi. Hitobang ma a chu nangman jong Pakai na Pathen nagin thei a, nangma hinlang nachapa hile, natupa hijeng jongle nagin cheh uva, nahinkho lhumkeiya, keiman nangma kathupeh chonna dan chengse hi nanit suhhel nading kiti ahin. Chuti henlang hile, nangma hin nikho jeng jong sot thei ding ahi. Hijeh chun vo Israel ngaijin lang, hichengse hi naboldoh teitei nadin chingthei jin. Naboldoh soh keiya ahile, nangma dinga thil phatah hiding. Nangma Nangho jong nasatah a napun be be uva, Pakai napu napateu Pathen in nangma nathutep bang banga bongnoi le khoiju lonna gamsunga chu naphat thei ding ahi. Ngaijin vo Israel, Pakai i Pathen u hi Pakai khat seh bou ahi. Hijeh a chu nangman Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi a, nahinkho pumpi a, chule nathaneina jouse a nangailut mong mong ding ahi. Tuni nikho a keiman nang kathupeh chu, kathupeh thu kisei hijatpi hi nalungthim sunga cheng jing jeng ding ahi. Chule hichengse hi nangman insunga natoupat hihen lang, lampi dunga navale pat hijongle, nalup pat hijongle, nathodoh pat hijongle, aboncha hi nachate naseipeh a, lunglut mong monga nahil jing jeng ding ahi. Chujongle, thupeh hijat hi nangman nakhutna nasomlhop jing jenga melchih thei tah a nakoi ding, namit teni kah a nachalpanga nakhai jing jeng ding ahi. Hitia chu aboncha hi na insung kotpi khom dung jousea jong najih soh keiya, chule na inkel kot dung jousea jong najih ding ahije. Pakai na Pathen in napu napateu Abraham, Isaac chule Jacob peh dinga, chule nangma peh ding atia, nangman nasahsa hilou hel, khopi lentah tah le phatah tah ho napeh diu akihahselna gamsung chu nahin puilut tengle, chujongle nangman nakhol lou hel, thilpha pha dimset, in tampi nachan khah a, nangman nasem lou twikul kijem hoi silsel nachan khah a, nangma tu lou lengpi lei phatah tah le olive thingphung hoitah tah nachan khah a, hichengse hi naneh khah a, chule na-oivasat teng vangle kichih thei in, achuti louva ahile, Egypt gamsung kihenna insunga kona nahin puidoh pa Pakai chu nasuhmil jeng thei ahije. Nangman Pakai na Pathen jeng nagin ding, chule ama jeng najen le a, ama min jenga nakitep ding ahi. Nanghon pathen lim kisemthu ho nung najui lou hel diu, nakimvel uva cheng mite pathen lim semthu ho chu anung najui lou hel diu ahi. Ijeh inem itile nangho lah a cheng Pakai na Pathen chu Pathen tomngai tah ahi. Ajole nangma douna a Pakai na Pathen lunghan hung diu jah jenga, leiset chunga kona hi aman nangma nasuhmang hel thei ahije. Nanghon Massah muna Pakai na Pathen u nalhep patep bang uva, ama chun nalhep patep thei lou hel diu ahi. Nanghon Pakai na Pathen u thupeh jouse le ama thu hettohsah jouse, achonna dan jouse, aman nangma nathupehsa chu nanghon lunglut tah a nanit soh kei dingu ahi. Chule nangman Pakai mitmua adih le apha jeng nabol jon, chutile nangma din phalheh jeng intin, chule Pakai in napu napate peh dia akihahselna gamsung, gam phatah chu najot lut a nalo thei ding ahi. Chujongle Pakai in athutepsa bang banga nangma masanga kona namelmate abonchauva adelmang soh hel ding ahi. Khonung tengle nachapan nangma nadoh a, Pakai i Pathen uvin nangho nathupehsau hettohsahna le chonna dan ho, chondan kiti ho hi ipi kiseina ham tia asei a ahile, nangman nachapa jah a chu naseipeh a, keiho Egypt gama Pharaoh soh in kapang uvin, ahin Egypt gama konin Pakai in keiho hi ban thahat tah eihin puidoh un ahi. Chujongle keiho mitmu laitah in Pakai in melchihna tampi avetsah in, thil kidang tampi jong aboldoh in, hitobang chun Egypt gamsung douna, Pharaoh douna le Pharaoh insung dounan thil nasatah tah le doumo helhel ana bol jengin ahi. Hichea chun Egypt gamsunga konin keiho eihin puidoh uvin, hitia chu Pakai in ipu ipateu peh dia akihahselna gamsung hi keiho eipeh theina dinguvin, hiche gamsunga hi eipuilut theina diuvin ana bolin ahi. Hijeh a chu Pakai in eiho dinga phatchomna ahina dingin hiche chonna dan jouse hi kaboldoh nadiu uva abol a, chule Pakai i Pathen u chu kagin jing diuvin eina thupeh cheh uvin ahi. Hitobanga chu tulai nikho a banga hi eihin hinghoi jing theina diuva ati ahi. Chuti ahi jeh chun aman eithupeh bangbang uvin, eihon Pakai i Pathen u angsunga athupeh hijat hi boldoh teina ding ngaiton chingthei leuhen, eiho dinga thil dih hiding ahi, nati ding ahi. Amen. Zephaniah khatna nasim lhah u ngai. Zephaniah khatna, Pakai lungsat nikho. Judah lengpa Amon chapa Josiah nikho laiya, Hezekiah chapa Amariah, Amariah chapa Gedaliah, Gedaliah chapa Kusi, Kusi chapa Zephaniah kitipa henga Pakaiyin thu ahin sei chu, leiset chunga thil ijakai katheh ngim hel ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Keiman mihem le gancha katheh ngim ding, chunga leng vachate jong katheh ngim ding, twikhanglen a nga jouse jong katheh ngim soh hel ding ahi. Migilou jouse akhup athala kale a, leiset chunga mihem kasuhgam ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Judah gam douna kakhut kalap ding, Jerusalem khopia chengte douna kakhut kalap ding ahi. Jerusalem a kona Baal doi hou ho amoh chengse jong kasuhgam ding. Milim doi hova pang thempu ho min jouse kasuhmang ding ahi. Insung dunga bohkhup uva, van loupina chengse hou ho jong bohkhup uva, Pakai henga kihah selsel uva, chuma le Milkom doi phunga jong kihah sel ho kasuhmang ding ahi. Pakai nunga achenauva kona nungjam kit a, Pakai jong hol lou, dong jong dong lou ho chu kasuhmang ding ahi. Pakai Pathen angsunga thipbeh chan umun. Ajeh chu Pakai nikho hung naitai. Pakaiyin kilheina gantha ding khat agongin, ajin lhung ho jong athen sohsoh tai. Pakaiyin kilheina gantha abol nikho a, keiman vaibola pang ho le lengpa chapate talen kapeh a, koi koi hiu jongle gamchom mite vona kivon tapou chu talen kapeh ding ahi. Hiche nikho teng chule changphola kichom jangkhai jouse talen kapeh ding, apu apau insung dimsetna kikhoma pumhat le joulhepma thilbol ho chu talen kapeh ding ahi, ati. Pakaiyin aseiyin, hiche nikho chule nga kelkot a konin ogin khat kija ding, mi chenna in ni lhinna a kona jong mi kagin khat kija ding ahi. Thinglhang dunga kona opoh velvula ogin kija ding ahi. Vo thithei mihema cheng ho kap uvin. Ajeh chu kivei mi ho abeisoh tauvin. Dangkate toh, dangkate toh le a pang jouse akisumang soh hel tauve. Hiche phat teng hile mei kadeh konga Jerusalem kahol le ding, mi nen cheh cheh a aum uva, alungthim uva jong, Pakaiyin thilpha jong, thilse jong boldeh ponte tia seiji ho chu talen kapeh ding ahi. Athilkeu jouseu kichom soh keiya, a in jouse jong ahom keuva kijam soh ding. Kisah jong uleh, chenna anei lou hel dingu ahi. Lengpi lei tampi kibol u jongle, hichenga kona hi lengpi twi adon lou diu ahi, ati. Pakai nikho loupi tah chu ahung naije, anai lheh jengin, ahung lhung vah ding ahitai. Pakai nikho ding husagin chu thoh thei lou hel khaveng vung ahin. Mi thahat tahtah jong chu kapjah jenga peng jeng ding ahi bouve. Hiche nikho chu lungsat nikho ahin, genthei nikho le hesoh nikho ahi. Manthah nikho le ahom keuva kitun nikho ahin. Muthim nikho le lungjin nikho ahi. Meibol nikho le muthim lhangkhal kiheh nikho ahi. sumkon kimut nikho le gal kisap nikho ahin, kulpi tampi kidelkhum nikho le galmun nasatah tah a gal kisap nikho hiding ahi. Keiman mihemte hi genthei hesoh a kabol ding, chuteng le mitcho banga vahle diu ahi. Ajeh chu Pakai dounan achonseuvin, athisan u vutbuh a kibu ding, vutbuh a kibu ding, atahsa jeng u jong ehpai a kipai ding ahi. Adangkauva jong, asanauva jong, hiche Pakai lungsat nikho a kilhat theilou diu. Tomngai tah a alungsatna a hi leiset jeng jong kibah gam ding ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin leiset pumpia achengte jouse asuhbei hela, kichai hela alha ding ahi. Pathen in athu phatthei boh peh u hen o. Nangho dinga kahoupina, vaihom ngana. Thutan vaihom ho ngana, Deborah le Barak la bol. Hiche nikho chun Deborah le Abinoam chapa. Nangho dinga kahoupina ahi. Amen. Barak in kipa la asa lhonin hitin asei lhon e, Israel sunga lamkai ho alamkaiyun, mipi jong achamchamin akiphaldoh tauve. Vahchoiyun Pakai. Ngaiyun lengte, nakol sungun leng chapate, keiman Pakai vahchoi la sang ting, Israel Pathen, Pakai koma la ngai kasah ding ahi. Pakai, sela navai kondoh a, Edom lhanga nakitoldoh chun, leiset akihot nem jengin, van jong alalhop jenge. Ahi, meilhang jouse twijin alunglha jeng tai. Pakai angsunga mol jouse jong akihot soh jengin. Israel Pathen, Pakai angsunga chun, Sinai molsang jeng jong, Anath chapa Samgar, Jael hat laijin, kholjin nom jouse atang tan, khollam leng hon jong lampi apel tauve. Israel sunga lou bol atangin, abonchan lou bolte ahaisoh tai. Deborah, Israel lah a nangma hi minu banga nahung kipatdoh masangsen, min Pathen thah thah akilhen teng, kelkot phunga gal ahung lhung ji tai. Israel sepai 40,000 lah a lum le teng kimnam, lum le teng kimnam, lum le teng kimnam, lum le teng kimnam. Kalungthim hi Israel gal lamkai ho nunga aum jinge. Mipi lah a achamchama kipedoh ho henga vahchoiyin Pakai. Seichoi leuvin sangan nou chunga tou hon, ponpha hoi tahtah chunga tou hon, lamlhah a vahle ho jengin jong, twiso gin ngei kithong jengin jong, Pakai galjom minthang asamsam uve. Israel te lah a lou bol mite galjom minthang chu, chutah chun kulpi kelkot phung dungjunin akijot suh tauve, Pakai mite. Thouvun, thouvun, Deborah, thouvun, thouvun, la hung san, vo Abinoam chapa Barak, kipatdoh in, nagal hing matpuidoh tan. Chujouvin mihat ahing nalai ho akitol suh tauve. Pakai mite mihat douva, Pakai gal satpeh din akon suh tauve. Ephraim phunga konin phailam jonin ahung kitolun, vo Benjamin, nang le na inkote nung ahin juiui. Machil chunga konin gal lamkaite ahung kon suh un. Zebulun phunga konin lamkai pipu tenggol choi ho ahung konsuh tauve. Issachar phunga haosa chapate jong Deborah toh ahung lhonsuh un, phaichama chun Barak khoni nung ajui cheh un. Reuben phung mite lah lungnatna tahtah aume. Ipi dia kelngoi hong dunga na um uma, kelngoi hon dia kuli kimut gin na ngai ngai ham? Reuben phung mite lah lungnatna tahtah aume. Gilead Jordan gal a um den tai. Chule idia Dan jong kong in nei lah a tham den hitam? Asan la twilen panga atoutou nalaijin, akum lhah lhahna muna acheng tai. Zebulun phung hi ahinkho kisuhset a kithatsa mite ahiuve. Naphtali jong lhangvum lama chutiman achone. Lengte ahung konun gal asat tauve. Taanach khoa Megiddo twiphung dunga Canaan lengte asat uvin, dangka athang akichomdoh pouve. Vana konin ahsiten jong asat uvin, amahon jong Sisera dounan gal asat uve. Kison luia alhohmang tauve. Kison luijin alhohmang tauve. Kison luidung ho lam hattah chun Manon lhagao thahat tah in, chuin sakol khotogin ahung kithong jejun, aman atil husan, husan, sao, sao, ati. Pakai vantil chun Meroz kho gaosap chang hen. Akhoa cheng jouse melsetah gaosap chang hen. Ajeh chu amaho hi Pakai panpi din ahung pouvin, galhat masanga Pakai panpi din ahung pouve. Numei nunnom chungnungnu Jael, Ken mi Heber jinu, ponbuh a cheng numei jouse lah a nunnom chungnung pennu. Sisera twi athuma ahile, aman bongnoi adonsah in, lengkhon sunga bongnoi ha ahin dip, ahin doppeh e. Ponbuh kilna akhut in akichoiyin, akhut jet lamin pasal khetbuh akipat tai. Aman Sisera chu khatvei akhut in alubuh avohchip peh tai. Alu avajol jengin, achalpang akilpai peh tan ahi. Sisera alhun, akigol jangin, amanu kengbula akijam den tai. Amanu kengbula alhun, akigol jang denin, alhuhna muna chun akigol jangin athitai. Bangkot vanga chun avelhi jinge. Avangkah a chun Sisera nun akailhih jinge. Idia hitichan akangtalai hung kitol lut louhel hija? Idia hitichan khotogin kija louhel ham, ati. Sisera nu numei chingtah hon adonbut uvin, ahipoi, ama le ama jong akidongton. Galkon hon thilkeo thang akimu uva, kihom lou hivam? Pasal khat cheh nungah khat le ni chenga chang lou ham? Sisera dinga thil kijem pol liu ho, khut a kikhui thil kijem pol, gal thil a kichomdoh, keiman kangonga ka-o thei ding ho chu, ati. Vo Pakai, namelmate hiti hin amangthah tai. Agolte vang chu athahat ahung kipat teng nisa abange, ati lhone. Chujouvin gamsung chu kum 40 galsat louvin akicholdo tai. Amen. Lhagao gal nasat nau, Satan gal nasat nau, vahchoina la nasah u angai. Satan galsat. Satan galsat dingin. Nasah u ngai e. Satan galsat in. Nasah u ngai e. Hello, hello. Tum ging tah thon nasah u ngai e. Christian sepai konun Satan galsat din. Ajeh chu galjou kon chan ahitauve. Hello, hello, hello. Hello, hello. Christian sepai te, galsat ding chi uvin. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Leng Christa a kon tai, Satan galsat ding. Leng Christa a kon tai, Satan galsat ding. Ama a lamkai tai, kon lak cheh veuvin. Ama a lamkai tai, kon lak cheh veuvin. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Jesu lam jing veuvin. Amen. Galmi janel banga Pathen mite kon. Mitheng ho chena nungjuiya ihiuve. Achom chom i um poi, i bonchan pumkhat. I kinepnau jong khat, i kainau khat bou. Hello. Christian sepai konun. Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Leiset leng ho gam le alelnau mang ding. Christa houbung vang chu. Manthei neilou ding. Kimhesoh lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a Christan vaihom ding. Christian sepai konun. Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu. Hallelujah. Hello. Galjou koncha chate nahi jeh uvin. Hiche la chu, hiche leiset a nasah uva, keima vahchoina a, hiche la chu vanmun a jong, keima la thenga o a nasah diu ahi. Nangho a kipana, lungmonna, keiman kakoipeh nahiuve. Leiset thil hoa imacha nachan diu aumpon. Tuni nikhoa keiman nangho dinga kagotpeh thil hi, hiche vannoi leiset sanga chungnung jo, kipana letseh, kipana bulhingsel, nangho dia keiman kagotpeh nahiuve. Van gotwi thenga nachop nou diuva keiman tuni nikhoa tahsa le lhagaova keiman chop nou dinga kahin sol a, kahin johsah a. Hiche twi theng chu nangho dinga phattheina ahi. Hiche Gabriel kahin sol tan. Hiche nikhoa chu tahsa le lhagaova nachop nou diuva keiman twi hing lhagao le tahsa a nachop nou diuva kahin sol ding ahi. Hiche nikho chun nanghon nachang tauve. Jam hih uvin, lheimang hih uvin, ajeh chu naphatthei nau, naphatthei nau sona gotwi hiding ahi. Ajeh chu nangho mite hin namit tah uva, tahsa mit le tahsa tah a natohkhah lou le, mu lou le, tahsan thei lou mite nahi jeh uva, keiman lhagao le tahsa a nachan u hi, tuni nachan tobang uva hi, tahsa a nachan tobang uva, lhagaova jong ani a nachan khom u ahi. Hiche ni dinga keiman kana khampeh a, van gotwi theng kachop nouna nikho kiti ding ahi. Hiche hi keima thuhing jihdohpa hung dingdoh hen. Hiche hi akhut tah a Hiche nikho tahsa le lhagaova nangho dinga kachop nou nikho, kachop nou nikho hi atumbeh a, kichen tah a hetthei dinga asutdoh ngai e. Veuvin, navengtup diu le naumpi diuvin. Hiche asundoh dinga kanganse mipan achomin ama dei bang sanga phattheina ale thumin keiman kakoi tai. Na mihem lunggel koilhauvin, sumang uvin. Keima lungsung lang vena Pathen u kahi bouve. Nangho a um ijakai keiman kamusuh in, nathum masangun, nangaichat nau le nalhahsam nau keiman kahesoh nai. Tun nangho, vana mi kachate ho nahiuvin. Vana um kavantil seraphim ho le kavantil theng ho jousen jong, vana mi minbu a kisunta, kisuntasa ho toh kibang tah a navetkol uva, ahinglai changa tahsa phevou pu a, vanmite toh kibang tah a kavantil theng hon nahoibit u le naumpi chate chu nahitauve. Veuvin, keiman kakama thutah ngen kasei ding ahi. Keiya atheng lou aumpon, atahbou kadeijin. Ajeh chu hiche thutah chu keima ahin, hiche thutah bou chu keiman kapui ding nahiuve, thutah bou kapui ding nahiuve. Nangho dinga keiman hiche leiset a nalungkhamna ho hi lungkham tahih uvin. Hiche thil ho hi nangho dinga aphachom ding khatcha aumpoi. Keima a tuni najah u hiche thutah le thuchang hi nangho dinga tonsot, tonsotna nagou diu ahibouve. Tun, nangho galjou a chate nahiuvin, leiset muthima kivei chate ho toh nakipolkhom lou diu ahin, ajeh chu amahon thisan so jenga jong imacha nagel pouvin, mi gou chu jenga jong amahon kigel lhahna, amaho kigel lhahna ahi jinge. Tun nangho vang amaho lah in kikhin doh uvin lang, nangho keiman ngailutna a, kavilna a, ngailutna bouva nachon diu, nakingailut uva, khat le khat ngailutna tailouva, thil danga koimacha, koimacha toh nabah lou diu ahi. Ngailutna tailou, koimacha thil nabat lou diu ahi. Ajeh chu ngailutna bouva keiman nangho cha hina a keiman kapeh nahiuvin, ngailutna bouva keiman, keima angsunga nahung lhun diu ahi bouve. Tun kipah uvin, ajeh chu galjou a nahi tauve. Galjou chate chun thil dang aboipi pon, a Pakai vahchoina le thangvahna la tailou, alungsunga adim ji poi. Tun nangho galjou le ngailutna a kavil kachate nahi jeh uvin, vahchoi la dim jing uvin. Ajeh chu hiche vahchoi la chu tonsot chana ka angsunga nei vahchoi diu ahi bouve. Keiman kana seinan, nangho dou dingin koimacha namdang kipat da hen. Ahin, thumang lou le nahsah lou ho chungin hiche hamsetna hin pel ponte, chujing ding ahi. Ahin, nangho aja ho vang keiman atumbeh a kangailutna le keiman achom a kakoidoh a, kalhendoh a, hiche leiset mi le hiche thil gimnei le hiche thanghoi thil hoa pat a keiman kaseldoh a, kaselguh a, kakoidoh nahi tauve. Ajeh chu nanghon jong naja tauve. Keima kitepna thon khapon. Keima Hatchungnung Pathen kiti hi. Keima Hatchungnung Pathen kiti hi. Akitepna. Akitepna. Molso jinga. Molso jinga. Athutep ho. Athutep ho. Lhunsah jing. Lhunsah jing. Alpha le. Alpha le. Omega. Omega. Hingjing Hatchungnung. Hingjing Hatchungnung. Na Pathen keima kahi. Pathen keima kahi. Tun nangho. Tun nangho. Kachate. Kachate. Veuvin. Atumbeh a keiman mi kahoupi angai e. Kami manchah, nagal lamkai pauvin. Ka anga hung tauve. Pakai. Hiche hi keima thu vang ahipon, ahin keiman kabol ding lom ahile, neiphal in. Keima kipan tange atin. Ahin veuvin. Thumang lou le nahsah lou atam nalai e. Hiche ho dingin keiman phat kakoisah nalai ahi. Nataona kajatan. Keiman nakipat ding phat keiman hettohsah dingin keiman vantil theng hin sol nange. Ngah in. Ngah hat in. Ngah hat in. Ngah hatna chun pachanna, galjona aga amu ding ahi. Ven, nangma nalungling lau angaipoi. Keiman nachunga thaneitah Michael, nangma sanga gala namalam dinga, namalot dinga keiman kakoipeh hitalou ham? Mongsel le kipah tah in, lungning tah in kichol in. Ven, nangho kachate dia hiche thuguh hi nahil uvinge. Ngaipha uvin. Namit sing uvin. Nalhagao lung hong uvin. Mit sing uvin. Nalhagao lung hong uvin. Keima hung vah ding kahitan. Vannoi hi abeikon cha ahitai. Hiche kahung kit ni teng le vang, kahin koukhom ni teng le, tunia ka-o ja ho hin, hiche ka-o mama hi nahin jah diu ahi. Keima nanam u hi lhagaovin sutup masa louvin, tahsa a nathum ho hi subulhing nai hih inge. Veuvin, keiman kalhachapa a kona kathua kahoupina a ajong naja tauvin. Keiman nathum ho le nangaichat jouseu hi nadei bang tauvin keiman molsopeh in, peleng, keima lhagaova namanthah diu keiman kamu e. Chujeh chun lhagao keiman nabonchauvin ding uvin, nadin u angaije. Ding uvin. Ding uvin. Keiman naboncha nadin u ngai e, ding uvin, ding uvin. Ding uvin. Ding uvin. Ding uvin. Koitobang khat in kakong anan, kathagui anan, kakeng anan, kachat thei poi, natiuvin. Veuvin. Hiche damna lhagao mei chu nachung uva chu hen. Nachunga achui. Kavantil hon tun Asutoh uvin. Tun ngaijouvin. Hiche chu natahsau ahi. Nadam diu ahin. Tun ngaiuvin. Tun ngaiuvin. Nalhagao u. Nalhagao u ahi. Dam hinam. Nalhagao u hi dam hinam? Tahsa lhagao. Natahsau dam tan. Natahsau dam tan. Tun nalhagao hi dam hinam? Tun nalhagao hi dam hinam? Keiman hiche bou chu kavet e. Keiman hiche bou chu kavet ahi. Tun keiman nangho nangaichat kape tan. Tun keiman nangho ngaichat kape tan. Tun kei ngaichat lhagao chu neipe. Tun kei ngaichat lhagao chu neipeuvin. Lhagao chu neipe. Nalhagao chu keima neipeuvin. Lhagao chu neipe. Hiche chu ahibouve, keiman katup chu. Nabonchauvin kani loupi ni tengle ka angsunga, kakoma hiche lhagao chu ahung khom ding chu keima lungtup ahibouve. Hijeh chun keiman ngaiuvin, tahsa a nathum ho le nathum ho keiman penange, ahin nalhagao u neipe masauvin. Chuchu nanghon, nangho nam miten, nabonchauvin keiman kadeipen chu chu ahibouve. Akilom phat nahitapoi. Mitmu a kilom meimei ho dingin phat aum tapoi. Ahoi a kijem phat nahitapoi. Ahoi a kijem phat nahitapoi. Kithupisah phat nahitapoi. Kithupisah phat nahitapoi. Leng le lal kichu phat nahitapoi. Let le lal kichu phat nahitapoi. Let le lal kichu phat nahitapoi. Lhagao a, thutah a, kacha nahina bang tah uva ka angsunga nahin jot uva. Lhagao a, thutah a, kacha nahina bang tah uva ka angsunga nahin jot uva. Ka angsung nahin loikhum phat u ahitai. Ka insung nahin lonkhum phat u ahitai. Ka angsung nang kiloi phat u ahitai. Ka angsunga nakiloikhom phat u ahitai. Ajeh chu. Ajeh chu. Keima hung vah ding kahitai. Keima hung vah ding kahitai. Natahsa. Tunia natahsau. Tahsa lungput le tahsa dam ding ngaicha a lunggel a, hiche chu nasulen jo nalai uve. Tun keiman nangho ding uvin, ding uvin, ding uvin. Ajeh chu keiman van le leiset sema nathisan u, natahsau tibah a lonsah a, hinna huhpeh a, hinsah, napau, na Pathen u keima kahi. Tun gel uvin, nangho ngaiphauvin, kachate ho ngaiphauvin, natahsau hi keiman kasem masat ham, nalhagao hi keiman kasem masat ham? Keiman nangho lhagao hi ka angsunga atil a pat a keiman kakivoppi ahitai. Hijeh chun hiche natahsau hi keiman kasemin, Keima lungdei banga, keima lunglama, keima lungdei bou nabol thei diu le, keima lunglam bou nabol thei diu le, keima nei vahchoi jing thei diuva, hiche tahsa hi kasem a, hiche tahsa hi kasem a, na lhagao a umsa chu, na lhagao a umsa chu, keiman, keiman, na tahsa uva chu kakhumpeh hilou ham? Na tahsa uva chu kakhumpeh hilou ham? Hijeh chun, hiche tahsa chu leiman a kona, leiman a kona hung kondoh ahin, hung kondoh ahin, athi thei ahi, athi thei ahi. Ahin, na lhagao vang, na lhagao vang, atil a pat a, ka angsunga, ka angsunga, keima a kona, keima a kona hungdoh nahiuve. Hijeh chun, hiche tahsa hi keiman kangaikhoh pon, hiche tahsa hi keiman kangaikhoh pon. Na lhagao bou ngailu a na Pathen u kahi bouve. Na lhagao u bou ngailu a na Pathen u kahi bouve. Touvin. Tou tauvin. Tunin, na lamkai ho hin dinsah uvin. Hin dinsah uvin. Hin dindohsah uvin. Lamkai ho, chelanga kiphalam lou hela hung ding dingin kou ihiuve. Kalhachanu, kalhachanu, akhut theng angaije. Ding uvin. Ding uvin. Ading lou um nalai jeh. Sunglanga um lamkai ho. Koi hile ajachan a. Lamkai ho jouse. Koi hitale. Ajachan. Ajachan a ding uhen. Umna cheh a jong ding uhen. Aumna cheh uva ding uhen. Hoilai mun hijongle. Lamkai chan. Na lamkai jouseu. Ajachan a. Aumna cheh uvin ding uhen. Hin dinsah uvin. Lhachanu. Kalhachanu ahung angaije. Ahung ngaije. Ding uvin. Achan cheh diuva lom jouse chunga hiche phattheina. Abanchan galon khumsah in, ajeh chu amaho hi insa a, akhum a pang ding ahiuve. Tuni nikhon, tuni nikho hi kasohpa Mosi, upa ho themkhat chunga Lhagao phattheina alonkhumsah Lhagao chu amaho chunga jong keiman kalonkhumsah ahi. Lamkai mopohna nei lamkai kahi ti jouse, i umna cheh uva kiphalam louva ina din diu ahi. Kiphattheina chang cheh dingin ana kigosoh kei u hite. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u kiti hi pa khanga katoh ahile, tun keima lhagaova kaumpi le kahin vil khanga jong hi katong thei in, kabol thei je. Ajeh chu keima amama chu kahi. Tun nangho lah a nanam miteu, keima vilna tahsan louva eichotpha gu ho, keiman kalah lhah a kachotpha ding atam e. Kachotpha ding atam e. Hung pul lha diu ahi. Hung pul vah tauvinte. Hiche chu kei a kona hiche o kavil sunga hiche ngaidamna thupha amaho chunga hiche kalhagao thao chu keiman avelin kanu talou ding ahi. Kavilna phat sunga ngaidamna ochang kajah loule achung uva kalhagao thao kinu chu kajah talou ding ahi. Nangho nam mite, kei dingin imacha kham kangaipon, nangho sangin lenjo le chingjo le hattah nam keiman kakoi hilou ham? Ahin, nangho kahou lhacha ho, hiche nam kahin vil sunga Pharisai le Saddukai le miching lekhathem ho tobanga tahsa kahunga cross a eikhenbeh ho, nangho neitaitomnau le neimusitnau le keima Beelzebul le thilha lengpa tia neimuchet ule, kahouhil ho le lekhathem hon cross a eikhetbeh tobang uvin, tuni nikhon nangho jong nalung uvin, nalu napei uvin, ahitheipon, aumtheipon, Pathen a kona chu hiche thil hi hitia kiphong ponte, tin nei nungngat tauve. Nangho keiman vet dingin Imacha nahipouvin. Ima a se ding le koina ding kamanchah thei nahipouve. Ahin nangho sanga nam len jo le nam ching jo le nam hat tah jong aum nai. Ahin keiman nangho nei taitom nau hi, keiman nangho houhil le lhacha kahi, tia he a, ching a, thim kisa ho, keiman nangho kavepon, keiman kangailut kachate, tia nangho kangailutna a, keiman napu napau khat le ni kitah jeh a, nangho keiman nam tia atil a pat a kana koisa nahi jeh uvin, keiman nangho kahin vilin, keiman kangailutna a, o jong tangpon tin, asuthip dinga koi ham? Asuthip ngam a koi ham? Him le thal a suthip ngam dinga kipan ngam koi ham? Thina le thipna suthip ngam dinga kipan ngam koi ham? Tunin jong ka anga ding ngam dinga kikoi nahiu le, kei anga ding uvin, ihung kimaitopi uvin. Ading ngam a koi na um uvam? Hung kimaitopi uvin. Hung kimaitopi uvin. Hung kimaitopi uvin. Hung kimaitopi uvin. Hung uvin. Hiche hi Beelzebul, thilha leng, thilha leng a kona, hiche Beelzebul, thilha leng, thilha leng le vantil gilou a kona ahi, ti jousen, ti jouse dingin, hiche phat chu keiman kapeh nahiuve. Hung uvin. Tuni chana nachonset nau le nachonphat nau kavantil hon khet neilouva alhem beiya nasimlhah khum diu ahi. Sihtui a kona nakijil uva pat tuni geiya nachonphat nachonset nau kavantil ten nasimkhum diu ahi. Koitabang ka anga hiche hi Beelzebul ahi, thilha ahi, ti hon na um pouve, na um pouve, na um pouve, na um pouve. Keima lungsung lang vea, lungsung mu, lungsung muletpa, hatchungnung na Pathen u, nalungthim jouseu kamulet e. Khatcha aumpoi. Khatcha aumpoi. Khatcha aumpoi. Tun nataitom u hi veuvin. Beelzebul lengpa chu ana hi tahbeh le, nachung uvin setbol dingin kipan tante. Ahin, keima ngailutna dim, hingjing hatchungnung, napau, na Pathen u kahi jeh in, keiman ngailutna a nangho nakouva, hiche phat chu nangho dinga keiman kapeh ahi bouve. Ahin, atop ni hung um ding ahi. Hung um ding ahi. Natu ga cheh u, natoh ga cheh u, nahin kineh uva, nahin kilo khom diu ahi. Veuvin, hiche nikho chu anaije, anaije. Tun, nuiyin natin, euvin natin, tuin, nakhalah thei chanin, euvin, nakhuisat ni le, keiman, nuijatna a, totna a, kahin lha nikho le, navetna langlang dong intin, napanpi ding umlouva, akeuseh a naum ding ahi. Hiche nikho chu nang dinga keiman katepsa ahi. Hung lhung ding ahi. Tun, nangho dokhanga touva kangailut kachate ho, kipah uvin. Leiya thithei natahsau, ana thei, chonse thei puma, hiche natahsau puma jong hi keima kaumpi le kalhonpi nahi. Nanghon nalungsung uva nakipah uva, keima neivahchoi uva, hiche kipana hi nachan u le, o, van muna kakom nahung lhun teng u le, Seraphim te toh keima neivahchoi khom diu chu iti nom in nanom tadem? Hiche tahsa hi nadalhah uva, ka anga keima neivahchoi diu chu, hichu napau keima kipana pen hiding ahi. Keima lunggut ahi. Tun veuvin, hiche go le dai chu nanatna diu kham le natahsa dammona ding khama nathoh uvam? Nathoh pouvin, nachang pouvin, nanghon hiche chu natna hipontin, hihsuhna hipontin, hiche chu kipana le kaphattheina gomel a kachapnou nahiuve. Veuvin, kalenggam anaitai. Michael chu nangho tahsa le lhagao gal achai tengle, hiche vannoi gal hi sat dingin kipandoh ding ahitai. Ahin nangho vang umpi jing intin, nalhakang pontin, tun hiche ka lenggam ahung lhun teng le, hiche tobang tah hin keima nei vahchoi khom uva, lunggimna um tapon tin, lhisona um tapon tin, kah le maona um tapon tin, lungjinna he tapouvin atin, hiche mun chu khothim um tapon tin, hiche vah chun keima a kona kem talou ding, atonsotna vah jing ding, kelngoi nou vah noiya chu keima nei vahchoi khom diu ahitai. Ni nunung ahitan, phat akino tan, ima jouse veuvin, nangho hi keiman kana seisa nahiuve. Chang at phat nahitan, chang lo khom phat nahitai. Veuvin, nangho hi chang at pat in koima akichol ngai poi. Kana tisa hilou ham? Keiman kana pehsa hilou ham? Veuvin, tunin nangho hi hiche chang chu nahiuve. Keima a kona alhem nahi louna diuva, chang tah nahi nadiu le, keiman hiche chang chu lo khoma, atah ho bou chu la khoma kahung teng le, veuvin, nangho hi keima a kona kachang tah chu nahiuve. Keima a kona chang tah chu hiuvin. Hiche chang tah ho chu nangho hi nahiuve. Keima akhoma kahung teng le, hiche chang tah chu keiman kahin lah ni teng le, nanghon, nangho, hiche chang tah, kachate, nangho hi keiman kahin lo khom ding nahiuve. Hiche phat chu anaitai. Melmapau, na melmapau akino in, hiche chang lhem, chang tah lah a tu dingin akigong jingin, ven, keiman, chujeh chun alhem le atah tuhin khen nai pong kate. Ajeh chu alhem chu kalahdohna lamin atah jong nangho nakipal khah diu keiman kamun. Keiman hiche atupa kahung suhmit a, kahin suhmang nikho teng le, nangho chang tah bou keiman kahin lah khom ding ahi bouve. Natousah ding ta. Chang tah. Hiche la khoma, chuche chang tah chu la khoma kahung kit ni teng le, veuvin, nangho hi keima chang tah nahiuvin, keiman kahung lo khom ding nahiuve. Hijeh chun alhem le Atah chu tun keiman lhekhat nai pung kating, keiman hiche muthim thaneipa Diabol le alenggam kahin suhchim tengle, hiche nikho chu keiman nangho changtah lakhoma keima kahung ding ahi. Keima a kona nahiuve. Nangho hi keiman, keima a kona bah, abah chu nahiuvin. Hiche gaso ding le nangho gaphaso dingin keiman, nangho hi keiman ka-o a kavil a kakou khom nahiuve. Ven, tun nanam sung uva, tun nanampi diuva keiman hiche hi kaseiye, nangho keiman kaseisa hilou ham? Nangho najah tokah uva nagalmi diu, nahet louhel, nahet khah louhel jeng jong nagalmi uva hung pang diu ahi. Kahin tildoh ding ahi. Ahin, nangho atahsan kachate ho, nangho lungmonna le lungmong le kipah tah in umun. Nangho din kaumpi, nangho din naumpi jing vantil thahat tah Cherub le Michael in naumpi jing nauve. Ahin, ajalou ho, nangho huisatna le nangho lungjinna vang beiponte. Ajeh chu najah tokah uva keima kiphong jingin kating. Najah tokah uva keiman kou jingin kating. Suhgimna le suhgentheina nachung uva tangdeh taponte. Ahin, hiche gal hi namanthahna diu le namanthahna diu hipon, nasetna diu hipoi, nagamna diu hipoi. Ka angsunga nahung lhun theina diu le vannoi mite chunga le hetthei a katunsang theina dinga keiman kakouna o ahi. Nangho, hiche khu atah ahipon, Pathen a kon ahipoi natiuve. Ahile nabel u na Pathen u chu hoiya um hitam? Nataonau ogin le othong chu hoiya um ham? Keima Hatchungnung na Pathen u kiti, keiman kakouna le keiman kavilna muna bou donbut dinga kitimsa kahi jeh in, keiman nataona ho keiman kajanan ahin, hilai muna keiman nangho kavilna le nangho o a kahoupina muna keiman Nangho kadonbut ji nahiuve. Ahin, ngaiuvin, nataona ho le nathumnau, namitlhi ho, hoiya um hitam? Nangho nabel u chu, nanghon kihisahna le mihem chapouna in namang tauvin, keihon kahou u hi hingjing Pathen ahi natiuvin, hiche thuhing hi, hiche hi Pathen in keiho dinga eipeh ahin, thildang a, odang keihon kasang pouvin, kadei pouve, natiuve. Ahile, ngaiuvin, neidonbut uvin. Hichana nalhisonau le nataona ho hoiya um ham? Itia ibola nanam sung u le, nagam sung u le, nagal u kikhel chom lou ham? Ngaiuvin, kikhel ponte. Ajeh chu adonbutna chu keima o a navil u, hingjing hatchungnung na Pathen u alaiya kiphongpa tailou nadonbut diu dang aumpoi. Tun nachehnau, nakisonna houva nasuhtup u chu hoiche ham? Nahetnauva kholgil kisa a nakholtoh u chu hoiche ham? Ka angsunga jong lungkhat in, bohkhup in, nataokhom thei pouve. Keima neibelkhom thei naipouve. Hiche lai muna hiding ahi. Hiche lai mun joh phante. Hiche lai joh ahi. Hijo ding ahi, tin nakitoh thei pouvin, chatveina in, keima gei, gei, kei, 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 tina in, kikhenna in, keima angsunga neihou le nabohkhup jing uva jong, kei, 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 tin nakikhentel tauvin. Hiche a chun khatna ngailutna aumpoi. Hiche a chun anina in kineosahna aumpon. Athumna in lungthimna aumpoi. Ajeh chu hiche cheng kigopkhomna mun. Hiche umlouna chu kikhentelna um jia. Kikhentelna um jia ahi. Tunin veuvin, nangho dokhanga tou kachate ho, nanghon hiche lai mun tilou lungdang nanei pouvin, ka angsunga tailou, keima a kipana aumpoi natiuvin, kikhentelna aumpon, kichang ngailutna aumpon, kichomsena aumpon, loitum semna aumpon, khatna, tunia nangho kachate ho, natoukhom tobang uva hi, nanampiu hi, keiman khatna semtup a, keima kavilna hi, keiman achaina dinga, keiman kagon ahi bouve. Nangho nanghon neihoh dauvin, nanghon hiche khu mihem a kon ahi natiuvin, khat phatchomna mai ding le khat lulitna dinga nagel tauvin, chulaiya alenpen le achungnungpen a chu koi na um uvam? Kalhachanu jong ahipon, kalhachapa jong ahipon, hatchungnung na Pathen u keima tailou alen dang aumpoi. Tunin nangho hichan, ichan nathoh nalai diu ham? Ichan gei genthei hesoh a, taova, kakoma taova, keima lhilonga nataonau hi keima kachim tai, kachim tai, kachim behseh tai. Ajeh chu kadonbutna muna lah nahung pouvin, veuvin, kihouto ute kati le lah nanom pouvin, veuvin, lungkhat in, lhagao le tahsa a natung uvinge kati le lah, hiche khu Beelzebul lengpa ahi natiuvin, ahile nanghon nabel u le nason u, na Pathen u chu hoiya um hitam? Nasuhtoh theilou u ham? Veuvin, keiya kona bou namitlhiu le nataonau chu donbutna keiman kangailut dokhanga tou ho, kachate, kangailutna o a, kavilna muna bouva keiman kadonbutna hi bouve. Veuvin, namakho asao nalaiye. Namakho asao nalaiye. Namakho asao nalaiye. Nangho atahsan ho dingin lungnopna le kipana le lungmonna kibe intin, ahin, ajalou ho, nakol vua vu but lou ho dingin vang, khoisatna le gim hesohna hi tang pontin, nga pontin, asao nalaiye. Ken Jacob le Esau thisan khat a, nu oi sung khat a, bon kalheh khen thei le, nangho nam jong hi nam khat hijong leu chun, kalhen le kahetpi lou cha tia kalheh khen mo nahisah u ham? Tun Jacob chu keiman Kin. Tun. Kin. Tun. Jacob chu kaphatthei tan. Anu oi sunga kona phattheija keiman kamin vo ahitan. Jacob. Jacob sanga Esau chu keiman kathet ahi. Tun nangho jong Jacob phattheina changa chate nahi lou ham? Jacob phattheina kakoipeh a changa nahi talou ham? Tun Esau a kona kalhehkhen chate nahiuve. Ajeh chu keiman nu oi sunga kona cha ni jong kalhehkhen le, nangho nam mite keiman ka-o ja le atahsan lou ho kikah a jong keiman kalhehkhen ding ahi. Phattheina chu mitin a dingin akihongin ahin, hiche anai a, angailu a, adel chan a chun amun, achangin ahin, anahsah lou le anahsah lou le akiheisan ho dinga hiche chu phatchomna aumpon, manthahna ahibouve. Tun nangho kaphattheina chang ho chate kipah uvin. Hileiset kivah bou hipon, Jacob a phattheina vanchan a changa chate nahitauve. Nathoh phat u angai jeng. Nagal chung uva hin nathoh phat u angai ahi. Ajalou chan a. Akiheimang chan a chu naphattheinau nachan keu hilouvin, thohna le gimgentheina le hesohna nathoh phat u angai e. Ajeh chu veuvin, hiche thugil hi keiman nangho kathaonu nachang ho, kalhacha ho le kamimanchah ho, amaho keu jah dinga keiman kaphon ding ahi. Hung nai uvin. Hung nai uvin. Hung nai un. Hin nai uvin. Kama naphon ngai e. Na um nalai uve, hin nai uvin. Na um nalai uve. Anai thei ding na um nalai uve, hin nai uvin. Asunga touva. Ahung dingdoh jong um nalai e. asunga touva ahung dingdoh jong um nalai e. Lhagao a pilhing a bou jah ding thu chu ahi. Agingthei chu nakoi lhah ngai je. Ahung dinga lom, ahung nailou um nalai jeh. Kiphalam louvin, kiphalam louva ihung diu ahi, ngana hi ve. Pam langa jong um thei, insung langa jong um thei ahin, lhagao a pilhing, Pathen thaonu chang, Pathen lhacha ho. Nakikhin kang jep u ngai jeh lang chu. Koima ana ham pou te, koima hamsah hih in, koima ham pou te. Ahung ngai, ahung lou jong um nalai je. Hiche thu hi keiman avelin sei kit taponge. Upa ho hile, Pathen thaonu sa, lamkai ho, lhagao a pilhing sa ho, hung dinga lom aum nalai jin, nga ihi jing nalai ve, kiphalam louva ihung thei u hi. Hung uvin, hung uvin. Ahung ding, ahung dinga lom, ahung lou um nalai je ti e. Hung dinga lom, hung nailou. Hung ute, hung ute. Chulang nute ho chun itiham khat ibol uva, chomcha khat lang chu neo khat ina kinungkhin jep diu ham. Ahi nge, ahi thei dan dan in. Koima na ham pou te. Lampi ana on utin, ana eu pou hitin, ana hampu pou hite. Kinepna neilouva, hiche muthim noiya mo khosat chate nahipouvin. Kinepna neiya hingjing hatchungnung Pathen chate nahiuve. Tun nangho. Imacha suhging dauvin, ana ham dau hitin, ma suhging louvin, ana um ute. Keiman kana seisa bangin, keiman kana seisa hilou ham, Israel tahsa a kanam kalhen ahin, nangho vang lhagao va kanam lhen kadei, kachate nahiuve. Tun, achaina thuguh chu, nangho japi a ka angsung hin bel ho, ka angsung hin bel ho jouse, najah diu chu hiche ahi. Veuvin, hiche kipana thupha hi koi hitaleh, atahsan chana, hiche o jachan a chun ngaiuvin. Tun, tunia pat a nangho numei, naobu sunga cha kijil tapou a chu kavantil cherub in anga a, ama chu mel lamdanna le mel chomna, mel choma nahin khoukhahpi diu ahi. Ajeh chu muthim vaipoa vantil gilou, amaho a kona suhboina le hiche suhchavei a ahi ding bang tah a soh lou le ahi ding bang tah a mi soh lou atamin, hiche khu vantil gilou ho natoh ahin, ahin tunia pat in ka o ja tahsan chate ho, nangho nachau, hiche numei oi sunga hung kijil tapou a chun vantil theng cherub in nanga peh uva damtheina le melchomna a, lamdangna a nahin puipeh diu ahi. Mi hampha nahiuve. Ajeh chu vanchate nahi tah jeh uvin, nangho oi sunga thisan a navop u, nachau, na oi sung uva Thisan a kijilna chau hijongle, vanchate nahi tah jeh uvin, vantil hon nanga peh uva nalhonpi diu ahi. Hiche ho chun keiya kona phattheina chu hung long pan intin, keima kana kitepna amaho chunga lhung ding ahi. Nagal u hi hahsatna le gentheina chomkhat, ni chomkhat, phat chomkhat, phat chomkhat nahin to nalai diu ahi. Ajeh chu tun nangho nagal u ana ngaipha uvin, hiche hi keiman kana seisa ahi. Nangho nagal u suhthip peh leng, nangho keima loupina, kathilbolna le kaumpina nanghon namu chet thei lou diu ahi. Amasan jong keiman kana sei ma bangin kasuthip in, suthip dingin kana sei in, nanghon nathum uvin, hiche hi neisuhthip peh tauvin natiuvin, nataonau, naho tahsan ho jal a keiman kana sanpeh a, kana suthip tauve. Ahin, hiche thalgin le nathisan u atan phat in, keima douna le keima lenna jenga bou thu nahin so tauvin, keima neideh uvin, keima jenga jong hin mihem le mihem chate bangin neigel tauvin, veuvin. Tun keiman kasei ma bangin nam khat athip jongle nam khat nadou diuvin kahin tildoh thei ahi, ti chu aguilhunna ahi. Tun nanghon hiche hi athip ding nadei uve. Ahin suthip ponge. Ajeh chu hiche hi athip le keima angaima banga neidou uva, o a keima neideh kit diu keiman kamu e. Chujeh chun lhilonga dilsu a kaheng nahin bel tokah seuvin, hiche thil hi ladoh taponge. Ajeh chu keiman kakitepna bangin hiche chu, ajeh chu keiman kasei bangin amasan kana suthip in, nanghon nangho lunglhaina keiman kana bolpeh tan. Ahin keima dehna in namang tauve. Chujeh chun tua hung kit pen a hi nalhipum uva ka-ang dilsu a nahin bel tokah seuvin ladoh ponge, suthip ponge. Hiche phat chu keiman nangho dinga kakoi jing ding ahi. Ahin nangho Atahsan ho, kipah uvin. Lungmong tah le kipah tah in kichol uvin. Vahchoi la sauvin. Thangvah in, thangvah toh o ngai in, o bem bem in, thangvah toh thun, thil ging thei chin tin chang toh thun, thum ging, tum ging thei chang toh, keima vahchoi in lam uvin. Ajeh chu keiman nangho hi, nangho dinga hiche chu keiman kakoitupsa ahi bouve. Nangho nachung uvin kipana le phattheina, lungmonna, kipanan najui jing diu ahi bouve. Navah mang sot tauve. Kalhacha hon jong keima dehna jing, dehna jinga bou lung agel nalai uve. Lhagao mang man ahipouve. Lhagao man alhom uve. Leiset tahsa lungngaichat sum le pai deina natong atam e. Lhagao mang man alhom e. Kalhacha ho jong. Akiphatsah uvin, bolthu in adim uvin, alung u tahsa ngaichatnan adim e. Akelngoi ho joh in, akelngoi ho joh in, amaho alamhil tauve. Thutah mong mong alung uvin acheng tapon. Thutah mong mong alung uvin acheng tapon. Akilom ngen in asei uvin. Akilom ngen in asei uvin. Hiche chu aseilhah u, atohlhah u le, hiche chu aseilhah pou le keima natong lhacha lentah in akigel tauve. Hiche chu keima angsungin panna ding aumpoi. Tunin nangho ka angsunga lungkhat a keiman kakelngoi hon nangho ka angsunga mongtah a keima neivahchoi thei tobang uva hi, amahon eivahchoi u le kanom e. Ahin, hiche chu ahitapon, akilom ngen in akipan uvin. Amaho mihem lungsuhtoh le kisahna a chun akichai ji tauve. Veuvin, akelngoi chin ho, hiche mihem lungput a pui ho lhunna chan alhung uvin, ahamphatna, hampaphatna munin apuilut tapouve, agong gam tauve. Neh ding helouvin, neh ding helouvin akivaimo tauve. Gilkel in, gilkel in thoh nalai diu ahi. Ajeh chu, kelngoi ching phatah chun, hampa phatna muna apuilut jeh in, akelngoi ho chu avahva jin ahi. Tun nangho neh ding kining tah le neh ding kisam lou hela, neh ding lhasam lou hela, nangho neh ding kivat louvin, nanghon kelngoi, kelngoi mel putah le thao chatna kivah a, kelngoi hamphatna muna, hampa phatna muna, hampa phatna pen muna lha chu nahiuve. Nangho mihem lung sangin, nangho mihem lungsah in, nangho mihem lunggel in kitol hih uvin. Nangho, nanghon mihem lungsah in kitol hih uvin. Keiman pha kasahna le keima lungdei banga joh a chon jouvin. Nangho nalhatna mun, tuni chulai muna hi nangho chulai mun bouva hi nava diu ahi. Mun dangin va pouvin nate. Mun dangin lhasam le dangchah le gilkel a ngaicha jinga um ding nahiuve. Ahin, chulai muna hi navauvin, nagilkel tapon, kelngoi ho thao chat banga napao keiman nangho kavah jing nahiuve. Keima a kona Phattheina. Phattheina kisan ding aume. Nam vaipo a pang. Lhagao a phattheina chang dingin. Phattheina chang ding aum e. Lhagao a phatthei chang ding aum e. Nampi, nam natong lamkai. Ahung ngai. Tun, nangma in, chomkhat. Ithu phongjal dinga aphat hung lhung ding ahi. Kathu phongjal dinga keiman kahin manchah ding ahi. Aphat hung lhung ding ahi. Atohna hi chomkhat tong intin, atoh chai tengle angah angai e. Chutengle keiman kathu phongjal dinga kamanchah ding ahi. Kadinpi jinge. A in mai tol achot lut kah in vantil hon akilhonpi ding ahitai. Michael in alhonpi ding ahitai. Tun. Alungin ataovin. Keima chunga seplhan, hicheho chu keima nakhankho ding kagel nai. Keima nakhankho ding kagel e. Keima nakhankho ding kagel nai. Lungmongin kicholin. Keiman kadinpi jinge. Lungmongin kicholin. Lungmongin kicholin. Ven. Lei le van hi kasem, hicheho loupi tah a keiman kasem nan ahin, hicheho jouse sanga nangho kangailut kachate, nalhagao u khat hi kei a dingin alujo e. Tun nangho nagal diuvin jong lungkham hih uvin, lungmongin kichol uvin, lungmongin kichol tan. Nagal keiman kaumpi a, kadinpi jing nahiuve. Lungmong tah in kichol uvin. Lungmong tah in kichol uvin. Lungmong tah in kichol uvin. Keiman nadinpiu, hatchungnung na Pathen u hi Alpha le Omega, abul le achaina kahi. Lungmong tah in kichol uvin. Keiman nadinpi jing uvin kating, kakhut ban jet lama, kakhut ban thahat jet lama napui jing nauvinge. Keiman nagal diu. Nagal diuvin kisaboi hih uvin. Ajeh chu keiman vantil atamjo e. Tun nangho nagal diuva jong lunghem hih uvin. Namtin hi nangho nam mite dou dingin hung kipan jongle, nangho panhu ding le nangho najopeh diuva namtin jouse chunga thunei le vaihom keiman nangho panpi dingin keiman kakoisa ahitai. Tun nagalmiteu athip tan, tun namdang ho jong nagalmiteu suthip ma, keima Hatchungnung na Pathen u amama chu kahin. Tun namelmateu jong keima khutna um ahi bouve. Nangho lungthoi hih un, kicha hih un. Nadinpiu hi Israel galhatpa, hingjing Hatchungnung Pathen, lei le van sema, thil ijakai chunga thaneipa, hingjing Hatchungnung Pathen, keima kahi. Keiman namolphosah pouving kating, nadinpi uving kating, kakhut ban thahat jet lama katoh a, nangho galjona ding keiman kakoisah ahitai. Gal nei nahiuvin, gal neilou banga nahung um kit thotho diu ahi. Tun keiman nangho naumpina le nangho naumpi jing intin, nalha kang pouvinge, nalhonpi jing uvin kating, nangho nadalha pouvinge. O Israel, keiman kaheimil theipon, nangho lhagaova kangailut kachate nangho hi keiman amaho sangin kangailun, kakhoton, nangho kangailutna hi achungnung deh e. Kami Israel te, keiman eikiheisan uvin, eidalha jongle kana kaithouvin, keiman kana puihoi jin, kana puihoi kit jin. Tun nangho vang keiman lhahdaisah pong kating. Hiche mei jong hi mit deh pontin. Keima vahchoina la jong tang deh pon tin, na thangvahnau o jong chul deh pon tin, atonsot geiya vahchoi chim louva nei vahchoina o hi ka anga, kei koma nahung lhun teng uleh, chuni teng chule chungnung le loupi tah in bulhing tante. Nangho keima dalha pong kating, kavilna jong tang pon tin, kalhonpina jong bei pon tin, kaumpina, kapuina jong chul deh ponte. Keiman ngailutna o jong hi bei ponte. Keima kaumpi jingin, kalhonpi jing nahiuve. Tonsot geiya keima kaumpi jing ding nahiuve. Nangho a lungmon le chamna, kipana bulhing jing tahen. Keima kahung kitna ding, keima hung kit ding kahi. Keima kahin vil kit ding ahin. Hiche hettohsah dinga keiman Gabriel hin sol kit nange. Hiche kahse chun keima lungmonna le chamna nangho a um jing tahen. Keima che tange. Ibol thei pen u Pathen koma kipa thu nasei utin. Sot lou cha thangvahna nanei khom soh kei utin. Phatchaina taona hin nei inge kating, tuni Pathen eihoupi nau iphat u hichan ana hi ding ahitai. Ibonchauvin kipa thusen taona nanei ute. Aloupi behseh. Thangvahna nei ute. Pathen in thangvahna adei e. Thangvah chimna ipoi. Angailutna chate ahung vil kit din jing jong kipa thu sei ute. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Kakipah uve Pakai, tunin nalungsetna kachang uvin. Jingkah pung 7 a patna tuchan, pungkah 6 chan, pungkah 7 chan nachate thipchetna nangma kouna o ja katoudoh hi kangaitona le loupi kasan. Hiche lunggil tah nangma bel ho chunga nalung-oi ding katahsan in nang kathangvah e. Kin le dong, an le tui dalha tuna namaicham hin bel ho kabon uvin neihe uvin. Na o a, hiche nam mite neihung vil uva, nangailutna neihung hil u aloupi e Pakai. Koite chang ta ding ham hiche hi? Koi kai vam keiho? Hitabang lungsetna loupi neichan u akidang e Pakai. Akidang in agil in athu in aloupi e. Hallelujah tin nang kahin thangvah uve. Tuchan dama phat kitup tah jingkah pung 7 a pat a tuchan mi jat gilkel dangchah thoh pum le ahiloule lalna pum hijongle natousah phattheina ba lungmong tah katou lamcha helou a neikoi jeh uvin nang kathangvah uve. Hung kikhen ding kahitan, in lam cheh kalhun kahseuvin khat cheh neilhonpi uvin tin. Panpi ngaiyin kipa thuseiyin Jesu minin kahung tauve. Amen. Pathen phatthei boh soh kei uhen. Lasa ho chu langa hung uvo, la hung sauvin. Mipi ol chachan kitol ute, lamlen aneuvin. Hilanga koima. Henge, henge, chibai, ibonchauva ibol dan u ingaito tin na. Thil lasa te hon lala hin. Hichun hin them soh kei ute. Bonchauva chibai bol nom soh kei uve hi. Thuphon nia itam bang uvin ahithei chan in nam mite ho jong nisih taona jong hung thei chan hung utin, itam chan uva nom cheh cheh ding ahin. Chule nilhah lhacha ho taokhomna hi, lhacha teni lamkai ni.